Parlamentu Nasionál aprova votu pezar no solidariedade ba vítima sira iha Myanmar no Tailándia, ne'ebé mak sofre rainak doko iha loron hirak liubá. Liuhusi plenária segunda ne'e Parlamentu Nasionál aprova votu pezar no hato'o solidariedade ba vítima sira iha Myanmar no Tailándia, ne'ebé mak sofre rainak doko iha loron hirak liubá. Nune'e Parlamentu Nasionál aprova votus a favór 58, kontra 0, no abstensaun 0. Neste momento, o Parlamento Nacional de Timor-Leste expressa o seu profundo pesar por esta catástrofe, manifesta a sua solidariedade para com as vítimas, aos povos mianmarense e tailandês, e apresenta as suas sinceras condolências às famílias enlutadas e a todos os afetados por esta tragédia. Governu mós hato'o ona nia parte, sentimentu ba situasaun ne'ebé ke akontese ne'ebá. I agora ita-nia vez, i espera katak ita hotu akompaña di'ak situasaun ne'e, i ita vota a favór, hodi fó ita-nia be, fó mensajen katak ita-nia solidariedade nafatin hamutuk ho Myanmar, Tailándia, Índia ne'ebé ke hetan be mós afeta situasaun ne'ebé ke mosu iha ne'ebá. Kay Rala Xanana Gusmão hato'o solidariedade ba povu Myanmar no Tailándia. Nune'e mós liuhusi reuniaun Konsellu Ministru aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Vise-Ministra ba Asuntus ASEAN, Milena Maria da Costa Rangel, kona-ba kontribuisaun voluntária ho montante dolar amerikanu 500.000 ba Sentru Koordenasaun Asisténsia Umanitária ASEAN, hodi apoia resposta ba situasaun emerjénsia iha Repúblika Uniaun Myanmar. Adere Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.